Не ревист она. Конкурируем с Исмия, то есть распаримат, а то сама сандала Тирунгова конкурирует на клубе, но в сорте пушка тезис юксус, ehkki siin Eesti meistrivõistlust on sisuliselt taheti üle, on Eesti meistriks tulnud ka esimeses jooksus. Võidetud ja näidetud aega praegu seda jooksu ühtemas Tallinna Kalev ja Edward Paas on tegemas siis head jooksu. Kinni püüdnud ees startinud Lexi võistleja Karl Martin Karnö. Ja äärmiselt rajalt ka kergejõustiku klubi Saare Kerta Adusso on tegemas kõik jooksu. Ning nüüd põhjusab siis Karl Martin Karnö ja on juhulised nii hästi jaganud, et on ka lähesest mööda saanud ja vaatab, et Lexi tuleb ja vahetab siin esimesena. Nii on, Karl Martin Karnö ja Lexi vahetab selles vahetuses esimesena, võtab siis vahetuse võidu ja lähetab teile Eduard Ülevaine. Teisena, kolmandana vahetavad Tallinna Kalev ja vahetab ka Kuusalu spordiklubi, Rain Petras saatis teile Asso Soosalu, Eduard Paas, Priidu Meiniku. Lexi ja Eduard Ülevaine seda jooksu juhtimas. Teise kolmandana tulemus siis Tallinna Kalev. Ja Kuusalu. Eduard Ülevaine vaatab kasutabki veel vahet järgnevatega. Ja nüüd Saare kõrgeistliku klubi on mööda saanud on siis Kuusalu klubist ja otsab siit kolmandana. Aga Eduard Ülevaine on tegema nii operatööksu, mis klubisest on jääda ka saamitri teate jooksus. Ja teisena Tallinna Kalev, nii Priidu Meinik, kolmandana kõrgeistliku klubi Saare ja Risto Lillemets. Eduard Ülevaine saadab liidrina teelane Jan Imre Reimo. Tallinna Kalevil läheb kolmandat vahetust jooks maha Saaralt Pill, saadlastel Raimo Rohumeel ja Kuusalu klubi William Madisson. Lexi juhib ja Jan Imre Reimo jooksmas siis nende kolmandat vahetust ja kes on tagantud on see nüüd Tallinna Kalevi Hansaaralt Pill, kes tulemas teisena ja ja kolmandana jätkuvad saarlased, nagu Raimo Rahumel jooksmas seal, nagu William Madisson, Kuusalu klubi kolmandat vahetust vedamas siis neljandana. Jaanin Rõgimod on jätkuvalt Lexi klubi selle jooksu liidrina, teisena Tallinna Kalev kolmandana kergejõustiku klubi Saare ja Jaanin Rõgimod saadab viimasesse vahetusse teile Oliver Leeman. Oliver Leeman! Teisena Tallinna Kalev ja saadab viimasesse vahetusse Raimo Maripuu. Saablased saadavad viimasesse vahetusse Chris Kilteri ja Kuusalu spordiklubisest läheb jooksma Raul Rand viimast vahetust. Lexi liider Oliver Leeman. Ja teisena Tallinna Kalev ning Raimo Maripuu jooksmas nende viimast vahetust ja saablastel Chris Kilter. Vahed on üsna selgelt ja suured. Võibolla ehk saarlaste Chris Kilter võtab ennast Raimo Maripuule veegi lähemale, siit kaugemalt on näha, aga Lexi on kindel liider ja Kuusalu kaugeneb konkurentidest, see on ka selge. Aga tõesti saarlaste Chris Kilter on nõud Tallinna Kalevi Raimo Maripuule ja teda kätte saamise võidegemas on Oliver Leeman, hoiab Lexi klubi jätkuvalt esikohal ja kas on ajas siis esikohal finishisse. Võtlis teile nii palju lõbub Nilspurnika Raimo Maripuu, Tallinna Kalevi esindaja jõuab ka Isma Oliver Leimani kannule, aga ei Lexi klubi võitu selles jooksus, kui kui väära Lexi võidab. Teine Tallinna Kalev ja Raimo Maripuu, kolmas Saare kergejõustiku klubi ja neljandana jõuab üle finishi Jaanek Kuusalu. Aeg siis Lexiga peab näidetud 3.44.24 ka ümber joosta. Sille kogule Lexi jooksma siin nagu nägime, et kuulsime Anton Viritanov, Juhana Viri Hanna Kasmaasov,
pakkuma läbi Urmo Pungar, kaupunkin spodikkati Kauri Tammera, kerkesi tuntunut pitkään itselle ringukäs. Ja tõenäoliselt perenattas on tulemas ühe kartusspordiselt siit Kalev noormehed. Ja võinumbriel kaks jookse. Ja nagu tundus, et spordi kooli Kauri Tammande ja nüüd tuli kiirmat jookse rakkere pitke Mihkel Ringu, kes vahetavad teisena. Ja on siis nüüd Tartu Kalev, kes vahetab kolmanda Urmo Pungarana üle Kevin Anders Siimule. Ja suhteliselt võrdselt veel koos tullakse Iisri Pärnu Kalevi kirgvõistiku klubi, kes kolmandana vahetas. Ja Kristen Koorma paramängis üle Karlus Ander Seppelsonile. Aga nüüd jah, Audentese sporditubi ning Andri Hallik on seda jooksu juhtimas, teisena tulemas Hanser, et jah, Võru kirgvõistliku klubi lõunalõbi ning Helver Pink on jooksmas seda jooksu teisena, aga Audentese edumaa on nüüd võimas Andri Hallik, tegemas siis teist vahetest nendele. Kauri Tamme. Andis siis on Andri Hallikul, Andri Hallik kohe-kohe saatmas teile kolmandat vahetuseks Kennet Käremaad. Odentese spordiklubist ja ülejäänud jooksud tulevad päris võrdselt siin. Ja kas teisena vahetab siin Vinke ning saadab teile Kristoffer Orukollu vahetama, aga suhteliselt tihedas gruppes ollakse koos. Odentese selle taga Odentese seda jookse juhtimas, Odentese poole pealt Kennet Käremaa jooksmas siis kolmandat vahetust ja kas nüüd tagant teisena tulemas Tartu spordiselt Kalev, aga nüüd liidrikohad vahetavad pidevalt ja pidevalt ja sellega vist ainukesena, kus mängust natuke nagu väljas on Rakvere kirgvõistlikul klubi Vike, kus Kristoffer Orukold jooksmas kolmandast vahetust Audentese liidrikohta, aga uus ei ole ja on kolmandat vahetust kohe-kohe lõpetamas Kennet Käremaa ja Kennet Käremaa annab vahetust üle neljandat vahetuseks Rasmus Kiselile. Rasmus Kisel jookseb Audentesel siis neljandat vahetust ja Tartu Kalev, kas siin vahetab teisena Tartu Kalevile jookseb Karli Aeland viimast vahetust ning saadab teile ka Rakvere Vike oma esindaja ja saadab teile ka oli see Võru kirgvõistliku klubi lõunalõvi. Jah, Võru lõunalõvi tegelikult vahetab nüüd, on siin kõige tagaus otsas. Rasmus Kisel Audentese spordiklubis seda jooksu juhtimas ja Audentese klubi ette vedamas ja nüüd on ka Karl Alejan Tartu spordiselt Kalev järgnevalt nagu vahe korralikult sisse jooksnud ja siin heituses võib-olla kolmandale, neljandale ja viiendale kohale või ühtestele muutada. Audentese võidus tundub küll, et kahtlust ei ole. Ja Rasmus Kisel on toomas Audentese spordiklubi selle jooksu võidu poole. Karl Alejan Tartu spordiselt Kalev tulemas teisena. Ja kolmandana on see nüüd Karmo Kalevi kirgvõistliku klubi konkureerimas koos Sillamäe Kaleviga. Täpselt nii ongi, kas Sillamäe Kalev või Karmo Kalevi kirgvõistliku klubi kestnud, keda selline finishi on otsustada ja kas jäi nüüd Sillamäe Kalev napilt ette Karmo Kalevi kirgvõistliku klubist. Audentesele võit sellest jooksus Tartu Kalev teine ja kolmas neljas koht siis Karmo Kalevi kirgvõistliku.